Munsin a tami vaigun en zosia, ngai zosia, a masa penin i Topa uh, i Mangpa uh, i Pakai uh Jesu Khrist minin ka hing galkhutsa uh hi, ka hing nosil uh hi, ka hing cibai uh hi. U le naute, tuni gospel thuhoi thupha ah Topa Jesu in ei galgihna khat ciamteh vai in sim vai. Topa Jesu ei galgihna bang e? Tam leitung go hangai sengsi un. Vangam a dingin go kikhol zaw un. Ei cihna tami hi Luke a lian 12 panin i sim ding uh ahi. Tua Topa Jesu in zong gentehna tangthu khat a sut hi i theician nadingin. Tun sim pan ta vai, Lai Siangtho na tawi uh leh Luke bung 12 a tang 13 pan sim vai, 21 tan. A tangthu hi leh mihausa khat ahi leh pasal khangdong khat ci mai vai. Topa Jesu kungah ngetna khat a nei a, Siapa, ahi thei leh ka upa kungah ka go uh ei hawm leh ka deih hi, nei genpih thei ding, a ci hi. Tua zoin Topa Jesu in galgihna ei pia pai hi. Leitung go lamah na lungkoi sengsi un, lunggim sengsi un. Tua zoin hih gentehna tangthu, mihausapa khat tangthu Topa Jesu in a sut ahi, sim pan ta vai. Mipi lah a khatpa in Jesu kungah, Siapa aw, ka sanggampa kungah gohing kihawmpih dingin hing genpih in, a ci hi. Jesu bawl nuam lo khat, Jesu bila na thawl lo khat thu ang gen ahi. Siapa, lungsia tahin ka sanggampa kungah ei genpih in leng, ka go uh, ka pa in ei nusia go, tuate ei hawmpih leh, a kimkimin ei hawmpih thei leh, ama go in a tan lo ding, ken zong pasal khat ka tan ding. Tami a nget hi, Topa Jesu bila na thawl ta lo. Topa Jesu in bangci bangin tampa hi a na dawng e? Nang pa aw, koi in kei no tunga thukhen ding ahi lo leh silhawm pia dingin a hing guat ei, ci-in a dawng ahi. Topa Jesu in zong a na khualai dawn pai hi. Nang pa aw, ahi si leh lawmpa aw, koi in no go hawm dinga kei ei se e? Hih sin Topa Jesu in tampa zah ding le mipite zah dingin thuhilhna khat a nei pai hi. Zong galgihna ahi, warning ahi. Leitung go tungtangah lungkham sih un. A ze pen leitung go hi mi khat a dingin bangmah hi tuan sih hi. Topa Jesu kam tengah tua le aman a kung uah duhamnate a kipatin kiveng siam un. Huaihamna, hawhdahna, sum le pai duhna, hauhna tungtangah kihiamkhia un. A zia pen mihing hinna khu nei le lam tungah a kinga ahi sih hi. Leitung thanopna, leitung lawcinna, picinna le minthanna mihing khat nei ah a kinga sih ahi. Hih sin Topa Jesu in mipite tungah khauhtah in a na gen ahi. A zia pen Topa Jesu hun lai-in zong mihau tampi tah tawh zong a na kimu ahi. Tua le mihaute inn ah zong an a na ne ahi, tui a na dawn ahi. Mihau tampi tah ama kungah zong ang pei ahi. Ahin Jesu in a na thei khinkhian ahi. Leitung hausatna in vangamah ang zawngsah ding uh ahi. Mihing khat hinkhua hi a nei a lama kinga ahi si. Ci pen hi behlap ta leh mihing khat hinkhua hi vangama dingin go bangza a kholdap e? Mihing bangci bangin a it e? Hehpih huai mite bangci bangin a hehpih e? Bangci bangin Pasian thu le mihing thu a mang e? Bangci bangin kingiamkhiatna a nei thawh e. Tam zosia hi vangam a go hi, go kikholna hi. Tua ciang Topa Jesu in mihing khat lawhcinna, mihing khat hinkhua hi a nei a lamin a puasia hi. Ci pen genteh leh nei le lamin mihing a mangthangsak zaw hi. A diadia in vangam ah a mangthang ding hi ci pen, vangam ah a mel a kimusih ding ahi. A tungthawsih ding ahi. A nei a lamten a henden ding a, a sipi ding a, vangam tung lo ding ahi. A zia pen vangam a dingin go a kholkha si hi. Tami cianta a thei nadingun Topa Jesu in zong gentehna tangthu khat hi a sut kia hi. Humin aman a kungah hi gentehna thu khat a gen a, mihausapa khat lo ah bu tampi a piang hi. Tua le ama le ama a kihotu a, ka bu koi nading mun khat la ka nei si a, bang ka lawh ta dia a ci hi. Ama le ama a kiho ahi. Ama le ama kiho a, ka lo in bu tampi khat ei pia a, tun ka ansalte, ka bu innte la neu lua, bang ka lawh dei maw? Cin ama le ama ang kiho a, a hing kihenem ahi. Tua le ama le ama ang kiho a, hih cin ka bawl ding hi. Tangsal a lian zaw khat lamvangin khum sungah ka van neite le ka bute ka koi ding hi, ang ci ta hi. Ci pen hi ansal, tangsal haw, tua haw hi ka phet ding a, a lian zaw khat ka lam ding a, tua na ka tang le ka nei ka lamdangte hi ka koi ta ding hi cin hi. Ama le ama a kiho a ang kihenem ta hi. Tua ciang le ka hinna kungah, aw ka hinna, kum tampi mankhop ding van na nei ta a, ne in dawn in len gualnop bawl in, tua le kitawldam in. Ama le ama ang kici ta hi. Tua le ansal lianpi a lam a, a bute zong a koi ta a, a nei a lamdangte zong a khol ta a, tua le ama le ama ang kiho nuam ta hi. Tun kum tampi a dingin neh le ta om, sum le pai om, inn le lo om. Tua hi cin tun kitawldua in, rest bawl in kitawldua in len, ne in, dawn in, lungnuam ta in ki-op in, cin hi ama le ama ang kiho ta hi. Tun i theisa mah bangin ka nei ka lam ta zapi a nela a tala te dingin ka hawmsih ding mah ci ama lung a om kha si hi. A nei a lamte a kholh a koi khinkhian. Tua le ama le ama nuamsa ta a om. A nela a talate ama lungsim ah ang kilo kha si hi. Hinan le Pasian in ama kungah, mimawpa aw, tuzan in na hinna bei ta leh na nei na lamte koi a ahi ta di a ci hi. Tua le Pasian aw ang ging hi. Mimawpa aw. Ok, na sep na hat a na kuhkal mahmah a, na lo ah zong bu le bal tampi ta a piang a na hau ta a. Ok, congratulations, kipahhuai. Hinan le tuzan a na hinkhua nang kilahpia ding ahi ta hi. Ci pen a si ding na hi ta hi. Tua ciangin na nei na lamte, na bute, na go teng koi a ahi ta di ci hi Pasian aw ang ging ahi. Tua zin ama maimai a ding a hausatna kholte khu Pasian langah a hausa ahi tuam si uh hi a ci hi. Hih cin Topa Jesu in tami gentehna tangthu a khiatna hi mipite mai-ah ang gen cian ta ahi. Topa Jesu in a gen masa tua mi ngaihtuah kia vai. Mihing khat dinga lawhcinna hi a nei a lama kinga ahi si hi. A na cisa hi a tung lama i simsa hi a. Tun tami gentehna tangthu tawpna ah Topa Jesu in tua mi a tangtungsa hi. Tun tampa mihau mahmah nei le lam kum tampi a dinga ding om. Hi tama le a unpi in a tanta ahi. Tua le Topa Jesu in gen vate si le zong a hinkhua a tan banah a nei a lam zong a tanta hi a cihnopna ahi veve hi a gen si vangin. A hinkhua zong tanta, a nei a lamte zong a tanta hi. Tam bangah a hausat a nopsah laitahin a lungsimah mi genthei mi liangvaite, a nela a talate a lungsimah na koih henlen, ken kum tampi ah a dingin nei ka hi ciangin a nei thaw lote, a lam thaw lote, a nela a talate, zing an nita an nei thaw lote dingin a hawm vang a kisap leh a unpin pe vang na ci thei ta leh Topa Jesuh in tana tangthu a pasalpa a na gen pha ding ahi. Tua bangin a na om ta si hi. Pawlpi sungah i theisa mah bangin Siangtho Elizabeth of Hungary, Hungary a lengnu, lengnu ahi. A pasal si zoin a lenggam uh a hauna teng mizawngte dingin a hawm ta a, a tawptawpna ama ngahnu siangtho hong suah ta hi. Tam bangin pawlpi sungah leitung go na hawmkhia mi tampi ta om ahi. Topa Jesuh in tami tangthu a sutna hi ama huna mihaute a galgihna ahi a, tua le tu le tu a nei lem lama kipiasengte, kipia siangthote a galgihna zong a hilhna zong ahi. Ci pen mihing lawhcinna hi mun nih ahi. Tua pen i theisam uh hi. Ci pen nasep hat, nasep kukalte, laisim hatte in a ga a musam uh hi. Nasep hoih zong a mu uh hi. Sum le pai zong a hing kicing ahi. Tua zong kicinna khat, lawhcinna khat ahi a, pahtat a huai hi. Tam banga zong na i sep ding mah ahi. Nei le lam i kicin ding mah a ngai ahi. I kisapna zosi i nei ding kisam ahi. Mi kunga ngen lo a, eima nasepna ga i kinei ding mah ahi. Ahin hinna hi a nina khat om kia, tua kha kumtawn hinna. Tami kumtawn hinna pen hi leitung hauna in a dal thei ahi. Hicin mi tamtah in a hinkhua uh a mansua uh a, tua le vangam ah zong bangmah go a khol kha si uh hi. Hicin hi Topa Jesuh in leitung go in kipui mangsah si uh. Go a thupina hi. Jesuh in mihaute tangthu tampi ta a na gen a, go manpha tangthute zong a na gen sam hi. Ci pen leitung go, leitung hauna, nehnop tanopna a sia hi si. Ahin Topa Jesuh in ei theisak nuam thupi pen bang ei, ei hilh nuam thupi pen bang ei ci le hi, leitung go zia in lungkham si uh. A zia pen na lungkham le na lungkhamna tawh na si ding a, na go zong a mangthang ding ahi. Tua le vangam a go zong bangmah a na om tun si ding ahi. Mihing lawhcinna Topa Jesuh in a gen mah bangin a go ah a kisim si ahi. A kinga hi si hi. Leitung go hi i zah siam le vangam go a zong a ngom thei ahi. Hicin hi pawlpi sunga mi siangthote in a nei a lamte uh a na piakhia uh hi. Mi siangtho Francis of Assisi bang a pa inn le lo a nuasi hi. A pa go lua ding hi, ama a hau mahmah hi. Assisi a khuapi a a pa minthang khat ahi, a hau mahmah uh hi. Hi ta mah le zong Siangtho Francis in a nual siang ahi. Vangam go i gualpan a na dei zaw ahi. Hicin tu tanin ama Siangtho Francis of Assisi i cin a lai uh hi. Hicin u le naute, leitung i len sungun, i dam sungun vangam go khol vai. Tua le Pasian in zong go ei guan kha le tami gote a nei la, a ne la a talate ding pia zaw vai in, leitung go tawh vangam go ledel zaw vai ci pen hi. Leitung go hi zah siam vai. Ahin leitung go ah i lungsim zosia, i tha i zung zosia pia si vai in vangam tawh kitan si vai cina hi. Tuni a dingin tamteng tawh nga phot vai, gen khial gen val ngaidam. Tami vaigawn en zosia ngai zosia na dam cia ta un. Kipak e.